Ndai ten hta e, anhte a hpung woi hpung up sara, Reverend Doctor Lazup Daw Hpang kaw na, hkum tsang nga mi nga, ga baw hte anhte hpe e, Karai Kasang a hkrung ai mungga hkawn shai na ten yu law. Tsaw htum ai Karai Kasang a nga u ga law. Lani mung kalang mi anhte asak hkrung ai mungga jawm hkam la na re. Shawoi na zawn rai nna e, ndai nawku Htingnu kaw e kamsham ai hpung masha yawng hte hpawng de lu ai ahkaw ahkang anhte rai n lu ga ai. Shada da hkrum tsup lu ai ahkaw ahkang rai n lu ga ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju san san hte, ndai online hku nna mung, Zoom hku nna i, mungga hpe ginlen lu ai ahkaw ahkang Karai Kasang jaw tawn da ai. Shawoi shaning hkan e ndai Zoom ni nga ai lam ma n na ga ai. Karai Kasang lajang da ai aten ladaw re, dai majaw gaw, tinang nga ai shara kaw du nta kaw e, shawoi htet da sai hte maren, yup ra kaw na e madat ai hku n rai sha, teng sha, bu hpun palawng atsawm sha sumraw nna, Madu Yesu Hkristu si du hpe dang ma akau na hkrung rawt wa ai laban nhtoi rai nga ai hte maren, bu hpun palawng atsawm sha hka ni shin kau bu hpun palawng sumraw nna yawng hte screen ntsa kaw e i, online hku nna mungga tsun ai hpe anhte jawm hkam la ga, ngu nna saw lajin yu hku re. Dai ni na mungga ga baw gaw, hkum tsang nga myit, hkum tsang nga myit, don't worry, nga, don't worry, hkum tsang nga myit. Kadai tsun a ta, Karai Kasang tsun nga ai. Masha gaw hkrit tsang chye ai, masha gaw myit ru chye ai. Dai majaw ndai hkrit ai tsang ai a majaw hkrat sum mat ai lam law law nga ai, n byin ging ai ni byin mat wa ai, majan pa kaw e hpyen gasat ai shaloi rai timung, nau wa hte hkrit tsang kau ai majaw, n hkrat sum ang ai asak ni i hkrat sum mat ai mung law law byin chye ai, labau ni law law nga ai. Dai rai majaw gaw, shinggyim masha rai nga ai hte maren, hkrit chye tsang chye ai lam Karai Kasang chye nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw, hkum hkrit mu, hkum tsang mu, ngu nna dut jahkat nga ai re. Hkrit tsang ai ngu ai gaw Karai Kasang kaw na sa wa n re. Ndai gaw gumlau nat kaw na sa ai re. Gumlau nat gaw jahten sharun na matu, shi lam tam ai re. Dai majaw, ndai Karai Kasang hpe ninghkap lu na matu, Karai Kasang sharawng awng ai gaw, nanhte hkum hkrit, hkum tsang, kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, ngu nna tsun ai mungga hpe e ninghkap na matu, hkrit ra ai, tsang ra ai, gumlau nat jai lang ai re ngu anhte dai hpe mu lu hku re. Mungkan ntsa kaw e hkrit tsang ai a marang hta e amyat pru ai gaw n nga ai daram re. Rai timung, anhte galaw ra ai magam bungli gaw Karai Kasang kaw na anhte hkrak sha rai nna e hkam la nna galaw ra ai, shi mungga hku rai nna hkan sa ra ai. Ndai hkrit ai tsang ai ngu ai gaw hpa baw rai ta nga yang, ndai medical education ngu ai tsun ai i, tsi hpaji ninghkring ni hku rai nna tsun ai gaw, ndai worry ngu ai hkrit tsang ai gaw, cancer byin shangun ai a npawt re ngu na tsun ai. Chyum laika kaw chyawm gaw dai n tsun ai. Rai timung, shanhte sawk sagawn ai shaloi dai tsun ai. Dai majaw, machyi makaw hkrup byin shangun ai ngu mung, grai tsang ai a majaw byin ai lam n re. Rai nna, gara hku byin taw nga ta nga yang she, hkrit tsang ai a marang e n byin ging ai lam ni byin mat wa ai. Dai majaw, ndai hpe Karai Kasang gaw shi chye nga ai, masha gaw hpa majaw hkrit a ta, hpa majaw tsang a ta nga shaloi, anhte chyum mungga kaw e, Mahte daw kaba 6 kaw e mu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe tsun sai. Dai rai nna, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lusha na, hpa lu lu na, asak a matu, kaning rai lu bu hpun na, nanhte hkum a matu, hkum tsang myit. Dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpun palawng hta grau nga ai n rai ni, ngu na, ndai daw kaba masum kaw yu dat ai shaloi, hkum hkrit, hkum tsang, hkum hkrit, hkum tsang, hkum hkrit, hkum tsang ngu ai gaw, yawm dik manga lang tsun da ai. Hpa majaw rai ta, ndai hpe Madu Yesu Hkristu gaw confirm galaw mayu ai. Masha gaw hpa lu na kun? N du du, n du sha na hpe hkrit ai. Dai rai na she, machyi makaw hkrum na hpe hkrit ai. Si wa na hpe hkrit ai. Nga shara n du mat na hpe tsang ai. Ndai zawn na hkrit tsang ai lam law law byin chye ai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw ndai lam hte seng nna, atsawm sha shi n tsang ra hkra shinggyim masha matu hpan ai. Shinggyim masha hpe manu shadan ai re ai majaw gaw, Karai Kasang shinggyim masha hpe garai n hpan shi yang, sumsing lamu hte ginding aga, hkrung mahkrung tung matu mahkra hpe shinggyim masha a matu shawng lajang da ya sai re. Dai rai majaw, lu na sha na n tsang ra ai, bu na hpun na n tsang ra ai, Karai Kasang gaw n tsang ra hkra, shi nan shinggyim masha a matu lajang da ya sai lam, ningpawt ninghpang laika kaw e san hta anhte mu lu ga ai re. Rai timung, shinggyim masha gaw matut na tsang taw nga ai. Myen mung kaw e byin taw nga gaw, ma kaji ten hta e mu chyu jawng e, ma rem jawng de e, ma bau jawng de e, sa ai, sa sa ai. Kanu kawa ni, ndai ma gaw rai n chye hkawm ai, atsawm sha rai nna e, zet zet let let rai n dang byin shi majaw, tsang ra ngu na sa sa ai. Dai kaw na e, lapran tsang jawng de du wa sai, nawk hkan sa ai. Lawu tsang ngu ga, lawu tsang de du wa ai, hkan sa, lapran tsang de du wa, nawk hkan sa, lahta tsang jawng, high school jawng ma rai timung, nawk hkan sa. Shaloi, jawng ma langai mi gaw gara hku tsun a ta nga yang, kanu galoi rai timung, dai hku hkan sa taw nga ai majaw, bus hte hkan jawn nang hkan sa re shaloi, masha ni anu hpe hpa baw nga tsun ma ta, ngu she, laklai lam langai mi gaw, kaga kanu ni ngai mung bus hte rai nna e, hkan sa n nga ai, anu ngai sha rai nna hkan sa ai, nga nna mying kaba taw, tsang taw nga ai, tsang ai. Rai nna she, takatsu jawng bai du mat sai. Shaloi takatsu jawng kaw bai du wa ai shaloi mung, kasha hpe tsang nna hkan sa ai. Rai nna she, kasha jawng lung na i, jawng gawk de e sa nga rit taw, shani tup jan prang kaw rai rai, htaw i, sara mi kaw e shi kanu bai dung taw nga na ai. Hpa majaw? Tsang ai majaw, ladu lai hkra tsang ai. Dai majaw, tsang hkying ai ten ram tsang yang ram ai. Rai timung, ladu lai hkra tsang jang gaw, bungli mung ham ai, bungli mung n byin ai, aten mung shama ai, dai ma hpe mung kunghpan wa na lam hta e ningra shangun lam byin ai. Dai majaw, ndai gaw tsang ai a majaw akyu pru ai hta grau nna e, manawn masham ai de i byin mat chye, ningra de byin mat chye, ndai hpe mu lu ai. Ndai gaw, tsang ai kaja na zawn rai timung, n ra ai. Dai ni gaw anhte ndai mungkan hpe e jahten sharun taw nga ai COVID-19 nga hte myit ru myit tsang byin shangun taw nga ai. Hkum tsang, don't worry, nga na tsun ai rai timung, taw myit ru nga gaw, ya ndai COVID-19 ana zingli ndai kap wa na hpe hkrit ai majaw, anhte n-gup ni pat kau, n kam pat tim pat ai, rai nna, rai na e, ngai n tsang ai law ngu nna gaw, hkrup mara galaw na hku gaw n re, hkrit ra ai tsang ra, Rai timung, hpa majaw n tsang ra a ta ngu ai gaw, anhte gaw myit mada shara lu ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Sumsing lamu ginding aga hpe hpan tawn da ai Karai Kasang anhte lu ga ai. Shi gaw anhte hpe hpan da ai Karai Kasang, shi anhte hpe madu ai Karai Kasang, anhte tsang ai hta anhte kamsham ai Karai Kasang gaw shi grau tsang ya Karai Kasang re. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, shi gaw anhte hpe e makawp maga ya wa re, anhte a makawp ninggang shi re. Dai majaw, ru yak hkrum ai ten ladaw hta e karum na jin nga chyalu Karai Kasang anhte lu ga ai ngu ai myit masin anhte bang ra ai. Shi kaw na anhte hkup tsang nga jang, ladu lai hkra n tsang ra ai ngu hpe anhte n-gun jawm la ga. Rai jang gaw, dai ni ndai chyum mungga kaw e bai yu wa ai shaloi e, Yawshu daw kaba 1 kaji 9 gaw, nang hpe ngai hkang da sade ai, n rai ni? N-gun ta ting nna myit n den shaja u, hkum hkrit et, myit hkum hten et, kaning rai nme law, nang sa wa ai lam magup hta, na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun mu ai. Yawshu hpe mung ndai hku tsun sai. Yawshu a shawng kaw na Mawshe hpe mung Karai Kasang ndai hku tsun ai. Tsun ai hte maren, ga sadi jaw tawn da sai hte maren, tup hkra Karai Kasang lit la ai. Egutu mung kaw na Mawshe woi pru wa ai shaloi, mauhpa lamik kumla amyu myu galaw nna woi pru wa ai. Nawng hkyeng hpe e mauhpa lamik kumla hte woi lai di mat wa ai. Nang hte ngai rau rai na re, hkum hkrit, hkum tsang ngu na, masha law law gaw ga sadi jaw lu na, rai timung, dai ga sadi hpe lu di shatup ai gaw masha gaw n nga ai. Karai Kasang chyu sha ga sadi jaw ai, dai ga sadi hpe shadik shatup lu ai Karai Kasang anhte lu ga ai re. Dai majaw, Mawshe hpe karum ai Karai Kasang, ga sadi jaw ai Karai Kasang, Yawshu hpe mung ga sadi jaw ai. Mawshe asak kaba wa nna n nga mat wa na rai yang, Hkanan mung de wunawng woi jashawn na shaloi, Yawshu hpe Karai Kasang hpe ga sadi jaw ai. Yawshu mung ndaram law la ai masha, wan lahkawng ram re ai Israela masha ni hpe, gara hku woi awn na i, shi myit grai ru ai, myit grai tsang ai. Ya anhte marai 100 hkawng 300 hpe woi awn na pyi grai yak ai n rai i? Marai langai mi myit ai gaw myu mi, langai mi myit ai gaw myu mi grai rai chye. Rai timung, ndai hpe Karai Kasang ra hku gara hku woi awn na, n tang myit ai. Dai majaw gaw, grai rai na baw i, baw she n hpraw mat wa sa dawng i, jahkring mi hta anhte myit dum mai lam gaw, American gumsan magam ni byin sai nga ai hte gaw, jahkring mi hta sha baw hpraw mat, Obama baw shadang she lung wa ai, nau na shayang i, hpraw mat wa ai, ngai anhte myi hta mu ai. Dai zawn myit ru myit tsang lam nga, rai timung, dai zawn re ten daw hta, masha law law gaw hpa hkum tsang, ngai karum na re, hpa hkum tsang yaw nga tsun ni mi nga na, rai timung, masha gaw ga sadi lu jaw ai, rai timung, gaja wa tatut n lu shabyin ai, ndai hpe dum ra. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw teng sha ga sadi jaw ai re, Hkanan mung de shang wa ai shaloi, mauhpa lamik kumla hte rai nna e, lu shang na, padang dip la lu na ngu ai hte maren hkrak sha rai nna e, kam shangun ai, ga sadi jaw ai, ga sadi jaw ai hte maren tatut byin shangun ai Karai Kasang, dai ni anhte lu ai Karai Kasang re ngu hpe anhte myit dum ra ai. Rai na gaw, Ga Shagawp laika daw kaba 27 kaji 1 gaw, hpa baw naw tsun a ta nga yang, hkum hkrit nga na tsun jang, n hkrit ai sha rai nna, ladu lai hkra ra na rai dum hkawm na matu hpe n tsun ai, hpa majaw rai ta nga yang, Karai Kasang gaw gumrawng na hpe ma n ra ai. Anhte kamsham, ngai kamsham ai Karai Kasang gaw, yawng hpe dang di lu ai Karai Kasang rai majaw, ngai hpa mung n ra ai, hpawt de na matu ngai hpa n tsang ra, ngu nna rai nna i, hpawt ni na matu ma hkum gumrawng mu, hpa majaw nga yang, hpawt de hpa baw byin na ngu mung, Karai Kasang a lata gaw she re ai. Dai majaw, ya, lani mi hta sha hpa byin na ra ai, n chye lu ai majaw, hpawt ni hpe hpa nna hkum gumrawng ai, hpawt ni ngai ndaram lu su na re, hpawt ni ngai dahku rai na re, hpawt ni ngai degree lu na re, ya lu na re, ngu nna Karai pyi n lu shayang, Ya daning ya ngai mam hkai tawn ta, ya hpawt ni ngai gade dan la lu na, ngu ai zawn re ni i? Garai n byin shi ai hpe e, myit mada na hpawt de a matu rai dum ai lam ma hkum galaw ai. Hpa majaw rai tang ai, aten ladaw mahkra hpe up hkang ai gaw Karai Kasang re. Lani mi na nhtoi hta sha hpa baw byin mat na ngu ai gaw, Karai Kasang a lata kaw sha re. Dai majaw, na a lam Yehowa hpe ap ya u, ngu nna shakawn kungdawn sara wa gaw ndai hku tsun nga ai. Shi hpe kamsham, shi shabyin ya na re. Dai majaw, tsang ai myit ngu ai gaw, hpa baw hpe mu lu ta nga yang, hkrit tsang ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe n kamsham ai myit re da. Hpa majaw nga, hkrit tsang ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe n kam ai a maka kumla shapraw taw nga re da. Kaja nan Karai Kasang hpe e kamsham ai ni gaw daram n tsang ra. Na lam Yehowa hpe ap u nga ai hte maren, ap da sai re majaw gaw, ngai kamsham ai Karai Kasang gaw ngai hpe n kaja lam n shabyin na re, ngai hpe yu lanu lahku nga na re, shani shagu na asak hkrung lam hta shi ngai hpe tsawra nna lam woi na re. Mawshe hte e Yawshu yan hpe woi awn ai Karai Kasang, ngai hpe ma woi awn na re. Dai hku myit la ra. Dai majaw ya, dai hku n chye myit nna e, ngai ndai nau myit ru nna e, mana shana tup mai yup mat ai le, yup pyi n du yup hkra i, dai zawn rai nna, jam jau hkrum ai ni law law rai. N du yup jang, hkamja lam n kaja mat sai. Hkamja lam n kaja jang gaw, asak hta hkra wa ai. Dai majaw hkrit tsang ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe n kamsham ai a maka kumla shapraw ai re ai da. Dai majaw gaw, anhte tsawra ai, Luwa hpung sha jimpan yawng hte, hkrit ra na ga ai, tsang ra na ga ai, rai timung, ladu lai hkrit tsang ai baw n galaw ga, myit mada shara n nga sai zawn, anhte n mai galaw. Anhte a asak hkrung lam hpe, ngai hpe shaga mi, ngai htan na de ai, nga nna i ga sadi jaw ai Karai Kasang kaw kyu hpyi rai nna, anhte asak hkrung sa wa jang, shi yawng lit la na re. Ya ndai lit, ndai hpe, gara mahtang gaw grau nna ahkyak nga, gara gaw n ahkyak ai ngu ai lam hpe anhte chye tau ra ai. Luka daw kaba 10 kaji 41 kaw e, na mamwi gaw ndai hku tsun ai. Shaloi dai Madu gaw, Marhta, Marhta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru myit tsang nga ndai. Yaw, Yesu gaw Mari hte e Marhta shan nau hte grai kanawn ai. Shaloi e, shan nau lahkawng gaw Yesu hpe tsawra ai. Dai majaw shanhte nta kaw e wa hkring hkring re, Lazaru i kayung mung nga rai jang, wa hkring ai. Rai shaloi e, anhte chye sai gaw, Marhta gaw, lahkawng yan hte lahkawng Yesu hpe tsawra ai, rai timung, Marhta gaw, hpa baw sha jaw sha na kun, hpa baw jaw sha na kun, sha gawk de hkrai baw bang nna shani shagu, dai baw bang nna myit taw nga nna sha gawk de hkrai lit la. Rai timung, Mari gaw hpa baw rai ta? Bungli karum na gaw mye e rap galaw tawn da nna, Yesu du wa sai nga jang, shi hte sa jahta taw, shi mungga madat rai na galaw taw da. Shaloi she Marhta gaw, Madu e, ndai nye kanau hpe naw shadum jahprang ya rit, naw sharin shaga ya rit, shi hpa baw rai ta? Ndai shat gawk bungli hpa nang hpa mung n tsang ai sha rai nna rai taw nna e, mye ngap i bungli hpe rap di tawn da rai nna e, dai hku bungli n chye karum rai taw nga ai, naw sharin shaga ya rit, ngu nna tsun ai shaloi Yesu gaw tsun ai, Marhta, nang gaw amu lam law law a majaw myit ru nna tsang nga ai. Nang myit tsang taw nga ai re. Kaja lam langai jaw nga nga ai. Mari chyawm gaw, mai kaja gumhtaw hpe e lata la nu ai, ngu tsun ai. Hpa majaw rai ta? Lu na sha na malu masha myit ai hta hpa baw myit ta, mungga hpe madat hkam la ai gaw, ahkyak dik htum re. Dai hpe tsun nga. Dai majaw, mai kaja lam hpe galaw sai. Credit jaw ai gaw, Marhta hpe n jaw sha, Mari hpe mahtang jaw nga. Tinang ra ai hku, kam ai hku, htaw galaw taw nga na mungga gaw n madat, rap dai hku galaw na hpe n ra ai. Dai gaw nau tsang ai nga gaw, gara mahtang kaw ahkyak tawn ra hpe n chye ginhka wa, dai hpe anhte mu lu hku re. Luka 12 kaji 11 kaw, masha ni gaw nanhte hpe tara jawng ni de mung, agyi salang ni hte ahkang aya lu ai ni a man de mung, dun wa myit jang gaw, hpa hte kaning ngu htan na mung, gara hku tsun na mung, hkum tsang myit. Yesu a sape ni hpe tsun ai, tengman ai a majaw zingri zingrat hkrum na re, rai timung, hkum tsang. Nanhte hpe gyit hkang nna e, tara agyi ni i, hkinjawng agyi ni dun nna e, nanhte hpe zingri zingrat galaw ma ai shaloi, tara rung de du wa na ra. Shaloi ngai gara hku htai sa na i, gara hku rai na ngai hpe tara jeyang shaloi ngai mahtai gara hku jaw na i ngu hpe nang hkum tsang. Nang hpe n-gup shatut ya gaw Karai Kasang ngai rai nga ai. Dai majaw hpa hkum tsang, nang htawt kaw du ai shaloi myit mada sha rai nna e, majoi she i tsun wa na ra ai, Karai Kasang tsun ya ai re. Nang hpe n-gup shatut ya gaw Karai Kasang re, ndai lam hpe tsun nga ai. Kalang lang gaw, Karai Kasang a magam gun na matu myit ai shaloi e, ngai ga n chye shaga gaw, hpa ngai mungga n chye tsun na re, hpa ngai gaw atsam n rawng gaw, hpa n tsang na. Mawshe pyi gaw ga n chye shaga wa re. Mawshe ga n chye shaga wa hpe, nang hpe n-gup shatut ya gaw kadai rai nga, ngai rai nga, hpa hkum tsang, ngu shaloi Israela amyu sha yawng hpe woi shalawt ai ningbaw kaba tai wa ndai. Madat na sha ahkyak ai, shabyin ya ai gaw Karai Kasang, anhte gaw kamsham na matu ahkyak ai, shi shabyin na re, ga sadi jaw ai Karai Kasang re majaw gaw, hkrak hta ga sadi hpe shadik na re ngu hpe e, anhte hkrak sha kam ra, dai hku kam jang, anhte a myit tsang ai lam gaw hkoi mat ai. Hpa majaw anhte hkoi ra ta, myit mu myit hkut lam lu la ai, ndai hku re ai. Ningpawt kalang lang gaw anhte gara hku byin chye ta nga shaloi, Karai Kasang kaw e hpyi na malai, masha kaw e hpyi chye ai. Myit ru myit tsang byin jang, masha kaw e hpyi chye ai. Masha kaw e hpaji sa hpyi chye ai. Masha gaw hpaji kachyi kachyaw jaw chye na re, grai chye jaw ai zawn na, mana maka hkagai hku tsun na re, rai timung, shi mung tak nna tsun ai sha re, yawng n jaw ai, yawng n teng ai, yawng teng man ai mahtai jaw lu gaw Karai Kasang re hpe anhte hkrak sha kam ra ai. Dai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, sumsing lamu ginding aga, hkrung mahkrung, tum matum mahkra, the God of nature ngu tsun ai i, Karai Kasang gaw ndai nga yawng dang hta mahkra hpe madu ai Karai Kasang re hpe e, anhte chye ra ai, kamsham ra ai. Ya ndai kaw e hpa baw mu ta nga yang, Ningpawt Ninghpang daw kaba 7 kaji 11 gaw, Noa a asak 600 du ai shani, shata lahkawng hta, dai shata 17 ya nhtoi hta e nan, ja ja sung ai hka htung, hka hku ni, hka hku ni kapaw pru wa ai hte, sumsing lamu na hkawat hku ni hpaw malang mat wa nna, marang htu, marang kaba wa hte sha-u ing wa sai. Ndai hpe mu, ndai gaw aten ladaw, masat tawn da hte maren, dai ten hta dai hku byin na yaw nga na tsun da hte maren, tup hkra byin ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe madu ai, the controller of all nature i, shi a ndai byin nga masa, nga yawng dang hta mahkra hpe shi control galaw tawn da, shi jum tawn da Karai Kasang re ngu hpe, shi sakse madun ai hku re. Dai majaw ndai Karai Kasang hpe anhte kam ra ai. Mungkan shinggyim masha ni gaw Noa sha-u ing byin wa re shaloi, rai n byin shing yang, Karai Kasang gaw ga sadi jaw sai gaw, ya nanhte dai hku di mu lu, gara hku di na ra ai, hka sanghpaw shachyaw mu, mala la rai nna ladu lai hkra n shawp ai amu galaw masai. Dai majaw dinghta mungkan ga kaw, chyoi pra san seng ai lam n nga wa sai majaw, Karai Kasang gaw ndai hpe e jasan kau mayu ai. Dai majaw hpa baw galaw rai sa ta nga ai. Karai Kasang gaw ndai mungkan hpe hka hte kashin kau sa na re. Hka sang hpaw li shachyaw manu nga nna Noa hpe tsun ai hte maren, Noa gaw ga atsawm sha Karai Kasang ga madat na galaw ai. Karai Kasang a ga madat ai shaloi, malawng maga shinggyim masha gaw shi hpe jahpyak ai asawng ai. O, malawng maga ra ai hku she jaw nga jang gaw, Noa sum sai gaw, n rai. Shi hpe madi shadaw kadai n nga. Dai ni na mungkan hta democracy nga gai tsun ai law, democracy shagu n kaja ai, dum ra ai, democracy shagu yawng kaja n re ai. Masha yawng galaw, majaw yawng, ngai mung galaw ngu hkan jang, ngarai mung de lup rai na ra ai. Si ai de pyawn rai na ra, dai hpe dum ra. Ndai Japan mungkan kaw sha yu ga le, kamsham ai, Yesu hpe kamsham ai ni gaw marai 100 hta langai sha pyi n du gaw, taw gara hku na, malawng maga n galaw hku she galaw ga nga, n kamsham de sa na rai nga, shut na ra ai. Mungkan ntsa kaw ai dai hku rai. Ya America mungdan kaw mang gara hku byin sa ta nga, Karai Kasang hpe shingdu dat mat ai. Yaw, mung ndai mungkan gaw Karai Kasang n nga ngu de, kam mat ai. Nga ai ngu ai hpe gaw gara hku bai re tang pluralism ngu na tsun ai. Karai Kasang ndai Japan mungdan gaw 4 million ram garai nga a ta? Dai zawn re wan mali ram garai nga ngu na shanhte kam, yawng hpe kam, yawng hpe kam rai jang gaw, n mai mat sa gaw, Karai Kasang gaw ngai hta shaje, ngai hta garai shaje hkum naw hkum ku nga nga i, kadai mung Karai Kasang n re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, na tu na n na ya ai Karai Kasang n re, myi tu nna n mu ya ai Karai Kasang n re, n-gup tu nna n shaga ai Karai Kasang n re. Masha ni dai zawn re hpe kamsham taw nga hpang de n mai hkan mat wa. Dan jaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, hpan wa Madu Karai Kasang, shi nan madu ai, shi nan anhte hpe e control galaw ai. Dan majaw, shi hta jan na kaga, garai shaje n nga ngu hpe e anhte hkrak sha ndai kaw mu ra. Dan majaw, Karai Kasang a ga madat na malai shinggyim ga hkan madat rai nna e, shoi chyum hkrum ai ni mungkan ntsa gaw sumpum re dai hpe dum ra. Kai, Noa gaw Karai Kasang ga madat sai, dai majaw hka sanghpaw shachyaw sai. Shachyaw ngut ai hte rai nna e, Karai Kasang a ga madat na dusat dumyeng yawng hte hte rai nna i, shi zung zung rai nna, shawn bang nna, Noa Karai Kasang a ga madat ai a marang e, shi a ga hkan madat nang ai kadai ta? Shi a madu jan ma, kasha masum ma, kanam masum ma, Noa a marang e i lawt ai rai. Ndai hka sanghpaw kata de lu shang ma ai. Shaloi gaw gara hku di sa ta nga, hka sanghpaw kata de lu shang mat nna, shanhte sha-u ingwa re shaloi, Noa e, naw karum la rit law, ngai hpe man naw jashawn la rit law, ngu nna e, Noa hpe hpyi shawn ai ni, mana maka rai hkrap ngu hkrap woi hte rai nna, marawn ai nna, galaw ni gade sumpum na. Rai timung, Noa dai hpe lu galaw ai, n mai galaw sai. Karai Kasang a ahkaw ahkang jaw da ai hte maren, Karai Kasang hpe hpyi na malai Noa hpe shinggyim masha hpe hpyi yang, n lu galaw ya sai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe e, ndai nature mahkra hpe shi control galaw re majaw gaw, Karai Kasang kaw lama ma mungkan shinggyim masha ni, Karai Kasang e anhte myit malai lu saga law, Karai Kasang e nang hpe anhte kamsham saga law ngu nna, Karai Kasang hpang de e jawm hpyi ma ai rai yang gaw, Karai Kasang naw madat ya na, ndai sha-u ing ai marang kaba wa hpe i mai shazim kau ai, Noa n lu shazim ai. Karai Kasang shi chyu sha shazim ai. Dai majaw anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte kamsham na gaw shinggyim masha n re, Karai Kasang sha re majaw, Karai Kasang kaw anhte manoi manat chye ra ai, ngu nna ndai kaw na anhte sharin la ra re. Anhte a tinang hkum ting de ga asak hkrung lam hpe bai myit yu shaloi mung, nang ngai gaw gade ga hpe madat taw nga ai, masha ga hpe madat ai i, Karai Kasang a ga madat ai i? Karai Kasang a ga madat na ngu yang, Karai Kasang ga n shaga nga gaw, Karai Kasang gaw shani shana yawng hte a matu ndai chyum mungga ga shaga taw ai. Dai majaw, Chyum laika hti ai ngu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat nna, hkan sa lam ndai hpe anhte myit yu mara ai. Shakawn kungdawn sara rai nga ai Dawi mung shinggyim masha sha re. Rai timung, shi mung Karai Kasang hpe tsawra ai. Dai majaw, shi gaw gara hku rai nna kamata nga shaloi, Shakawn Kungdawn 23 kaji 4 gaw, si ai hkaraw a shingnip hta e ngai hkawm wa timung, nang ngai hte nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai, nga tsun ai. Hpa majaw, Dawi hkawhkam nang zawn ngai zawn re shinggyim masha sha re. Ru yak tsinyam hkrum ai shaloi shi mung myit ru na re, myit tsang na re, myit hkyi li li na re. Hpyen majan sa shaloi galoi mi machyu pala wa hkra na i, galoi mi si na i ngu na shi tsang ai lam nga na re. Rai timung, hpa baw rai ta nga, ndai zawn re lam gaw, si ai hkaraw a shingnip e ngai hkawm wa timung, si ai ngu ai hpe shi gaw shingnip hku mu ai. Shingnip ngu ai gaw, hpa baw rai ta nga yang, shingna hpe tsun ai. Hpun shingnip kaw ngai dung nga ai ngu lachyum gaw, hpun a shingna kaw nang ngai i dung ai rai, dung taw ai. Dai majaw, si ai hpe shingnip ngu nna, Karai Kasang hpe kam ai Dawi dai hku mu ai re majaw gaw, shi n tsang ai. Shingnip ngu ai shingna gaw, masha hpe n lu kawa ai. Hkanghkyi a shingnip i shingna ai, hkanghkyi a shingna gaw masha hpe n lu kawa san ai. Sharaw a shingna mung masha hpe n lu kawa san ai. Dai majaw, si ai hkaraw a shingnip, dai ni ndai zawn rai nna e, ru yak tsinyam hkrum taw nga ten taw hta mung, Karai Kasang hpe kamsham ai Dawi zawn rai na, sin hta kraw lawang mahkra hte Karai Kasang hpe chye kamsham ra ai. Dai hku nga jang gaw, mi tsun ai myit ru ai ngu ai lam i hkoi mat sai. Hpa majaw, ngai n tsang ra, ngai hpe karum na, Karai Kasang nga nga ai. Si ai hkaraw a shingnip hta ngai hkawm wa timung, ngai hte rau nga nga ai majaw ngu yang, nang ngai hte rau nga nga, Madu Karai Kasang ngai hte rau nga nga majaw, n tsang ra ai. Dai majaw, hkum tsang ngu gaw ndai hku rai sai. Dai hpe anhte, dai majaw, ngai aru ayak hpe n hkrit nngai da, n hkrit ngu gaw myit ru myit yak, n tsang ai ga rai nga. Dai majaw, n tsang ra, hpa majaw n tsang ta? Myit mada shara lu ai wa re majaw n tsang ai. Ngai yak hkak lam kaw hkawm hkrum taw na re ai, ndai yak hkak hpe lai di ra na re ai, rai timung, nye a matu pru lawt wa ai hkat shi lajang ya na re ai, ngu ai myit masin makam gaw anhte a matu, Karai Kasang magam bungli galaw na matu arang bang ai re ai. Karai Kasang magam bungli galaw na matu anhte gaw shi hpe kamsham ra ai, shaloi byin na ra ai. Ndai hpe anhte tung ra ai. Dai majaw ya ndai Hebre daw kaba 13 kaji 6 gaw, gara hku tsun a ta nga, dai re majaw, dai Madu ngai hpe karum ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n hkrit nga nngai, masha wa ngai hpe hpa di lu na a ta, ngu nna n-ten ja ai myit hte anhte tsun nga ga. Karai Kasang chyu sha yawng mayawng dang di lu re majaw, anhte Karai Kasang kaw e kamhpa ra ai. Ya ndai kaw e, Chyum laika kaw e, gara hku tsun ai ta nga shaloi e, Shakawn Kungdawn 91 kaw e, kaji 11 hte 14 hpe lamik bai hti na re. Lam shagu hta e nang hpe bau sin na, na a matu shi a lamu kasa ni hpe shi hkang da nu ai. Ngai hta shi kanan nang nga ai majaw, ngai shi hpe mawai la na we ai. Nye a mying hpe chye nga ai majaw, ngai shi hpe makawp maga na we ai. Karai Kasang ga sadi jaw ai re. Ndai gaw, Karai Kasang, shi hpe kamsham ai ni hpe, ru yak tsinyam kaw na mawai la na, makawp maga la na, ngu ai ga sadi hkan jaw dat ai. Ndai ga sadi gaw, dai ni du hkra gring ai, ndai hpe anhte myit dum ra ai. Masha gaw yak hkak lam galoi mung hkrum hkra chye ai. Rai timung, karum hpyi chye ai shaloi, myit mada shara jaw lu ai Karai Kasang kaw karum hpyi chye ra ai. Karum hpyi ai ngu ai shaloi, Karai Kasang kaw anhte chye hpyi ra ai. Anhte Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, anhte n lu na lam hpang n nga ngu hpe, dai ni anhte mu lu ai. Rai yang gaw, dai ni ya anhte nawku hpung kaw mung, gara hku rai na ta nga shaloi, ndai aten ladaw hta e, yak hkak hkrum ai gaw law law rai na re. Yak hkak hkrum ai shaloi, shinggyim masha kaw na, ndai wa kaw na, ngai hpe myit lu hkrum na kun ngu nna hkan myit nna hpyi taw yang, shut chye ai. Hpa baw rai ta nga yang, ya hkring gaw, karum na malai hpa baw rai ta, Jinghpaw ga hku nga yang, ga hkyi sha katut sha nga i, dai baw sha byin wa chye, n manu ai. Rai timung, Karai Kasang kaw hpyi yang galoi mung dai baw n katut sha ai. Dai majaw Karai Kasang kaw galoi mung mai hpyi ai. Ngai hpe shaga myit, ngai htan na, nanhte n dang myit hkawn lam law law rai nga, dai kaw na ngai i, nanhte hpe jahkawn ya na, yaw, n chye na lam law law nga, rai timung, shi chye chyang ya na, shi madun ya na, sungla lam hpe madun na, gara lai hku hkawm yang, mai kaja na ngu hpe shi madun na, dai hku re. Dai na Chyum laika kaw e, naw tsun nga, grau tsun nga ai, mungga kaw e, akaw myit, hpaw ya na, hpyi mu, jaw ya na, ne i, shaga myit, htan na ngu nna, ga sadi jaw ai ram ngang gring ai gaw, Karai Kasang gaw kaga n nga sai, shi chyu sha re ai. Dai majaw shi hpe anhte kamhpa nna hpyi ai shaloi, makam hta ahkyak nna hpyi shaloi, tatut hkam la lu ai. Karai Kasang kaw manoi manat ai. Dai majaw dai ni gaw, KBC kaw na, KBC ginjaw kaw na e matsun dat ai hte maren, 2024 akyu hpyi na nhtoi mung re. Dai hpe anhte Asha ginwang Hkalup Hpung ginjaw kaw adu wa hte maren, dai hpe anhte bai bawng re shaloi, KBC ginjaw kaw na gaw COVID-19 hte seng nna e, kyu hpyi ra lam manga i, nambat 1, 2, 3, 4, 5 du hkra tsun da ya. Dai gaw anhte gaw 2024 ting kyu hpyi ga nga jang, anhte yawng hte ra ahkyak ai lam, yawng hte naw chyawm pawng ga ngu nna, kyu woi hpyi ga ngu shaloi, myen ai kanu kana sarama num i, kyu woi hpyi mat wa sai, ndai Asha ginwang hku rai nna, bai kahtap jat rai nna, dai hpe ya, dai ni mana yuptung 12,000 kaw na i, hpang ai gaw, dai na yuptung 12,000 du hkra akyu hpyi ai nhtoi mung rai sai. Ndai TKBC buga hpung kaw sha n rai, KBC mungkan mahkra i kaw e, ndai lam hpyi taw nga na ma ai. Dai majaw, ndai hpyi ai ngaw gaw, Karai Kasang hpe kam ai majaw, Karai Kasang chyu sha, ndai shi hpan tawn da ai, shinggyim masha hpe e shi hpan ai, hkrung hkrung tu matu mahkra hpe shi hpan ai, shi nan madu ai. Dai majaw shi chyu sha ndai hpe bai jahkoi kau ya lu ai. Shi shabyin ai hpe shi lu hparan ai. Shi sat ai masha hpe shi asak lu jaw ai. Anhte shinggyim masha n lu jaw ai. Dai majaw shinggyim masha shada hpe hkum kam hkat, Karai Kasang hpe kam mi, ngai chyu sha Karai Kasang re ngu na kam ai Karai Kasang re. Anhte shi, anhte hpe byin shagun mayu lam re. TKBC nawku hpung kaw akyu hpyi na lu ai lam law law nga ai. Ngai grai mau, PR shawk ai ni law law re nga na sai. Rai timung, shawk ai mung n nga rai shaloi, lamyawng bawk san, dai ni du hkra shi ndai TKBC nawku hpung kaw, Wednesday prayer kaw galoi mung n hprai ai. Rai timung, shi hpang hkrat ai sha gaw nga ai. Bungli a majaw rai na re i, chye na, nawku jawng sa mung gaw n hprai ram re. Shaloi ngai hpa baw laklai wa na kun, anhte kyu hpyi taw nga ai shaloi, hpang n nga she, wa di yang ngai PR lu mat sai. Yaw, shawk ai pyi n na lu mat wa. Rai nna, sarama naw ma n hprai lu, grai shakut ai lam shakut hta shakut taw nga, pyi n hpyi shi kaw na hpa baw rai ta? PR lu mat, aga, n mau e. Ya hte anhte myit tsang ai lam law law nga ai. COVID-19 byin wa sai, lockdown galaw na re, n mai hkawm sa na, mare i, kahtawng mahkra hpe e pat kau nna e, Rai jang, hpa baw lu sha na, hpa baw lu na, hpa baw sha na, myit ru myit tsang lam law law byin ai. Dai ten hta e, malu masha ni mana maka mari jahkawng mahkawng nna galaw ni, mari shayat kau ni mung law law she n rai masu tawng, n rai. Rai timung, Karai Kasang hpe kamsham ai, ten hta anhte tsang ai, ya anhte kabu gara hpungtau lum jung yan nu wa ni ma, masha gaw law ai, n rai. Rai jang, shang gumhpraw gaw n nga wa, bungli mung n nga mat wa, hkawm sa hkawm ma n nga, rai jang, gade yak na ngu na myit taw, ma ni jawng lung ra ai, ma myit ru ai. Rai jang gaw, ma gaw ya, kru, ya ngai bai jat jang, sanit i, rai na. Rai jang, ma yan nau gaw, nu nya ngu ga i, lu na, kaji yan de, kaji yan gaw, na pyaw nga le i, na pyaw nga, nga pyaw nga ra nga i, maru ga gaw, na pyaw hte jabyang, ndai lahkawng jawng lung na, lu na matu. Muju jawng lung ai shaloi, shata mi hta gade bang ra ai. Shata mi hta mun sanit myit bang ra ai. Mun sanit myit jaw ra ai. Marai langai hpe lu bang na pyi n loi, n rai. Karai Kasang e ndai lam anhte n dang byin lu lam re. Karai Kasang nang lit la ya re. Ndai hpungtau lum jung yan nu wa ni Karai Kasang hpe tsawra ai dum nta masha ni rai ma ai re majaw gaw, Karai Kasang lit la ya mi, naw matsan dum mi ngu na kyu hpyi shaloi, shawng nnan e na pyaw shawng du mat sai. Pyi myit mada ai maga hku rai na e, yaw asuya ni jaw kau ya sai, asuya jawng lu la sai. Ya mani, ma ni sha i, ndai pat laman rai ang, lawa sai pat laman a, jabyang, yaw, lahkawng ning i shi, lahkawng ning sha naw re, asuya jawng bai lu dum sai. Shinggan jawng kaw myit bang ai kaw rai yang, mun sanit mi jaw ra. Marai langai mi mun sanit nga jang, shata mi hta, shan nau i, kahpu ni na lam n tsun shi ai, shan nau lahkawng a matu mun 14, gara hku lu bang, n mai byin ai lam hpe Karai Kasang gaw shabyin ya. Dai majaw, anhte kamsham ai ni a matu gaw, myit mada shara n nga sai zawn e na e, chyip rai nna e, i, rai taw nga ai ten ladaw hta rai timung, anhte hpe myit mada shara jaw ai Karai Kasang nga ai, dai Karai Kasang kaw anhte chye hpyi ra ai. Anhte hpyi ngu gaw, hpa baw bang ra tang, myit masin arang bang ra. Dai majaw, myit mada shara n nga sai ni zawn n re sha, n nga ga, myit mada shara lu ai ni zawn rai na, n hkrit n tsang Karai Kasang a man kaw e, tsaw htum ai Karai Kasang hpe nawku daw jau let sa wa ga, ndai gaw anhte a matu mai kaja lam re. Rai majaw gaw, kadun di kai hku rai nna hpungdim hku tsun ga nga yang gaw, hkum hkrit myit nga i, hkum tsang nga myit, hkum tsang nga myit, don't worry, ngu ai ga gaw, hpa baw sha re ta? Hkum tsang ngu ai i, tsang ra ai lam gaw hpa baw sha re ta nga yang, yu kasha sha re ai, ayu kasha yu, chyen ai yu. Jinghpaw ga gaw yu sa wa ra ai, ya yu, yu sa ai, yu sa wa ra ai ngu tsun ai zawn, dai yu sha re. Lani mi na nhtoi hta e, America mungdan kaw e, maigan mungdan kaw le i, nbungli, passenger nbungli gawt rai nna sa wa gaw, 3004 hkawm ra, nbungli ntsa gaw. Dai pilot gaw nbungli gawt nna sa wa rai yang chye, lapran kaw e nbungli hkring sa na shara n nga ai, lam ka-ang sha naw rai na re, 2000 sha naw hkawm yang, nbungli gawt ai pilot a nsen kaw hpa baw na taw tang, yu ngoi taw ai nsen nga na, yu ngoi. Hka n mai sai ndai. Nbungli a jak kata de i, yu shang rawng sai nga jang, yu a wa gaw gaidai. Dai gaidai ai yu wa hte rai nna she, ndai nbungli hpe e shachye taw nga wa ya ni hpe le, shi kawa di kau ya sai hte maren gaw, nbungli gaw kalang ta i, ndaram kaba ai nbungli gaw, hkrat mat na re hpe hkrit nna kaning n chyi di mat sai. Dai majaw Karai Kasang e, hkye la rit lu ngu, shaloi shi kaw e myit pru wa gaw, ndai ya hkring gaw e, nbungli kaw e, gara kaw hkring na shara tam yu timung n mu, shi a ndai airport kaga n nga ai, mai 3200 naw gaw da, kaning n chyi di dai jang gaw, ntsa de gaw lung na ngu na, lung tik tik, lung tik tik, lung tik tik rai na, ngoi taw nga gaw i, ntsa de, tut lamu gang hkau de lung hkrai lung, lung tik tik rai na, gaw lung mat wa, rai shaloi hpang e, yu ngoi ai nsen zim mat ai. Zim mat ai hpang she, shi angwi sha bai lu wa rai na she, htu, shi du ang ai shara i pandung kaw na, dai nbungli dabang kaw e wa du rai na she, atsawm sha rai wa yu. Nbungli yu ngut nna bai yu shaloi gaw, dai shanhte na jak hpe hpaw yu yang i, yu gaw yu chyasi hkrawk ngu nna e, npu de di hkrat bang, yu wa ai. Hpa majaw, ayu ngu ai gaw, matsat shabat re kaw hkrai nga gaw re. Chyoi pra san seng ai shara kaw shi n lu nga ai. Dai majaw ayu gaw npu kaw sha i, nsin chyip kata kaw sha nga gaw rai majaw gaw, tsaw ai de lung wa de i, grau lung wa magang htawt mana maka, tsaw ai shara de shanhte n lu hkam, n lu nga majaw gaw, jahtum mataw si mat ai. Dai majaw, dai hte bung ai. Dai majaw, hkrit tsang ai ngu ai i, myit rup myit tsang ai lam ngu ai gaw, dai yu kasha hte bung ai. Karai Kasang a man kaw e sit shang sa wa ai shaloi, Karai Kasang gaw sumsing lamu e nga anhte Kawa Kasang, Karai Kasang hpang de sit shang tik tik, ntsa de lung tik tik rai nna, anhte a makam hpe e shalun dat, shatsaw dat ai shaloi, chyoi pra san seng ai Karai Kasang a man kaw anhte makam kri dung ai hte nga taw nga ai shaloi, ndai hkrit tsang ai ngu yu kasha i, hkrat sum mat ai na, si mat ai zawn re nna e, hkrit tsang ai ngu ai, ndai worry gaw n nga mat na re, da, si mat na re. Dai majaw ndai hpe jahten lu ai gaw, ndai worry ngu ai myit rup myit tsang lam hpe shaprai kau lu ai gaw, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai makam masham degree hpe shatsaw tik tik, shatsaw tik tik, shatsaw tik tik rai nna rai jang she, ndai hkrit tsang ai lam prai mat ai gaw re. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw ai mahtai re. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, myit rup myit tsang ai ten ladaw rai na re, myit hkri lit li hkrum ai ten rai na re. Anhte shada da chye hkat ai hta Karai Kasang grau chye ai. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe hpan ai, shi nan anhte hpe madu ai. Dai majaw shi hpe kamsham ai ni myit rup myit tsang hkrum na hpe shi n ra ai. Dai majaw shi nan lit la na re, shi nan hpajang ya na re. Dai majaw anhte Hpilipi daw kaba 4 kaji 6 kaw na 7 kaw ndai hku tsun ai. Hpa lam hta mung myit hkum rup hkum tsang mi, lam shagu hta akyu hpyi nna tawngban ai hte, shakawn kungdawn let, nanhte a hpyi mahpyi hpe Karai Kasang kaw shana nga mu. Shaloi chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw, nanhte a myit masin hte nanhte a myit mang ai hpe Hkristu Yesu hta e bau sin na ra ai. Mungga madat ni yawng a ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.